Nwng tamo khaimani phaimani o jaga tei bumtwi nugwi tong, bumtwi experience. Phung kaham, phungno wngna tabuk jora naijakya. Hwnkhe tini ang vote rwna phaio, omo wngkha Maharani Higher Secondary School. Je o jaga chwng jotono chini vote rok exercise khlaina nango, aboni bagwi tini ang bo oro sokphaijak. Hwnkhe khakao norok bo jotono nongni vote rok rwbai khna, amhai khlaino rwbai di, rwya tongkhai norok tabukno thandi, ongkhordi, nongni single vote belai important chini bagwi. Hwnkhe ang tei besi sana thangliya, line kolokno o jaga, ang tabuk thangwi line o sana. Ado nok amchai gana khe bumtwi rok, abahawa rok bumtwi kwchang kwchang gana bumtwi. Chini oro khai emne every election no kisa kwchang kwchang no, aswk tungphlai laiya. Emne to hwnkhe tini phungo kisa khnakha, yango Abanga o kisa problem wngkha hinwi EVM o. Tei chini o jaga khe to motamuti normal no tabuk sak, hwnkhe omohaino wngnai ma tongo. Thank you.